Hello guys, welcome back to my channel. Tunia hi ahsi jonning thusim ina sei diu ahin, hijeh chun lungset tah in hiche thusim hi achaichan in nangaipeh diuvin, aveho jouse, angaiho jouse chunga temna kahin nei in ahi. Chule ka channel subscribe nabol nailou ahile, lungset tah in subscribe nei bolpeh in lang, notification jong all in koi in, khutile ka video abana hung ki upload ho namu jing ding ahi. Tun khongai sot louvin, ahsi jonning thusim chu ana sei pan tau hite. Ahsi jonning hi ama aphat laiya, nungah melhoi a kithang ahin, amin helou adih in gollhang koima ana umpon ahi. Amin sehseh jong gollhang tamtah in kipana le minphat tampen a ana nei jiu ahi. Amelhoi jing hilouvin, khankho them le chonpha tah ahi. Ana kisei danin, agong alhingin, avouso a-engsel in, amaisu athengin, amit avah sitset in, ahsipa em abangin ahi. Vetnom nom aume, tin jong ana kisei ji. Ahsi jonning hi akho uva, inpite chanu ahin, apa jong kholen khatna, inpipu vaihom them le thunei tah ahi jeh in, aminthang lheh in ahi. Apan hitin ana sei ji, kachanu akilungsetpi phatah aum le, kapeh ding ahi. Ahinla kitepna kaneisah ding ho chu, ajo le bou kapeh ding ahi, atin ahi. Gollhang tamtah in ahel jing laiyin, phat khat in Punchate le Changkhat pu, ahsi jonning hel dingin ahung kigouvin ahi. Punchate hi atamun, athiling theijun, anu le apa ten jong akisonpi lheh un ahi. Amaho hi anei jou jeh un, akisong lheh un ahi. Amaho lah a milai pan, ahsi jonning hi kei dinga anop lou jongle, ka ute ahilouleh ka naote dingin, hung nom le kati e, tin asei jin ahi. Punchate thanom tah a akigot nu chu, a in heng uva, Changkhat pu jong ahung thanom tan ahi. Athanop lheh vangin, anun asong jou hih in, ajahdapi lheh e. Nache poupou le nakijumso ding ahi. Nang kibahpi jong ahipon, ama inpite chanu le melhoi a, igamsung uva kithang ahin, che hih in tin aphoh tai. Ahinlah Changkhat pun anu jah a, Henu, lamkhat na kakibahpi lou hijongle, Pathen in eipanpi le kavangpha ding ahi. Neimoh son lal hih in, ginchat louva sapi akol e kiti thuchih jong um hilou ham? Anun adong kit in, kinepna theimang itobang nanei ham, hin seijin ati tai. Achapan, Henu, kamangin, ahsi jonning hel a kache le, lampi a jucha vacha ten, lamphei a eipui jun, huipi le meilom in, lamnom lai lai a eipui jin, bailam tah in ahsi jonning kom kalhung e, ati. Chutia asei tete phat chun, anun jong, Boi, hung vangpha mei tan, tin asol tai. Punchate le Changkhat pu chu, ahsi jonning hel dingin akondoh tauve. Achenau lampi a, loukon nungah gollhang lompi ana bung uve. Lompi ho chun, ahsi jonning hel ding nahiu le, pahcha hin kitot tem uvo. Nakilomna uvem, kive hen, atiuve. Hitia asei phat un, Punchate le Changkhat pu pahcha akikilo tauve. Punchate mitam le thalhing ahi jeh un, pahcha pah hoi lai lai akitot un, Changkhat pu chu apah mum ho apeuve. Ama chang ahi jeh in, apah lha chang jou lou ahitai. Amahon jong pahcha kiba pumin acheuvin ahile, loukon lompi ho koma, koi joh eidei jo diuvem, tia adoh ule, lomlhang bung ho chun, Vo gollhang ho, nahoi thei uve. Ahinlah apal tuntun sangin, amum tuntun ho deijon te ahin tiuve. Chuin Punchate alunghang un, Changkhat pu a chu alahpeh un, akhelto kit tauve. Ache phei kit uva, lomlhang ho koma, Vo kagal a lomlhang ho, ahsi jonning hel a che ding kahiuvin, koi joh eidei jo diuvem, tia adoh kit ule, nakilom uve, nadei nauvinte, hinlah amum tuntun ho sangin, apal tuntun deijon te, ahin ti kit un ahi. Hitia asei kit phat un, Punchate chu alunghang cheh cheh un ahi. Ache phei kit ule, lampi a gitchate, vachate tuikhut ana khuh pet u atoh uvin ahi. Twikhuh ngaicha jongleu Gitchate bol thei hilou ahi. Gitchaten Punchate koma, Twikhuh neihung khutpeh uvo, tia atem ule, Keiho nangho ding twikhuh khut man pouvinge, Ahsijol neng hel ding kahiuvin, eidei nauvin tem, tia adoh ule, Nadei pouvinte, atiuvin ahi. Punchate alunghangun, atwi achon nehpeh un, Nangho vase mubo, Gitcha mubo, twikhuh a changvai neite, ipia kibol nahiuvem, tin lunghang tah in adalha tauve. Amaho nungin changkhat pun agatoh kit in, phaten twikhuh abolpeh in ahile, akipah lheh uve. Gitchate chun adong kit in ahile, Changkhat pu, lungdong hih in, nadei nante, hung vangphan, tin aseipeh un ahi. Akipah behseh jeh un, Gitchaten Ahsijol neng in chanpui lhung ding ati tauvin ahi. Punchate ache phei kit ule, lampia gulngong san khat thanga ana oh in, amaho koma chun, lungset tah in neilhadoh un tin atao tai. Ahsijol neng in eidei nadiuvem, hinsei masan atiuvin ahile, Deivang nadei pouvinte, hijongle neihung lhamlha leu chun, mun khat a nahin panpi nauvinge, ati. Athusei ajah phat un, sutlhah sangin ajutchah beh tauvin ahi. Changkhat pu ache phat in, gulngong san ana tao kit in, olmo hih in tin agasuhlham tai. Lampia huise toh akitoh kit un, huiseten lhatna ding mun kahe tapouve. Kalhatna jouseuva eithei dauvin, hoi koma kalhat diu ham, tin ana dong un ahile, Punchaten keiho Ahsijol neng hela kon kahiuvin, nangho boipi man pouvinge, tin adalha tauve. Ipi hile Ahsijol neng in eidei nadiuvem tia adoh ule, huiseten nadei pouvinte atipeh uve. Gitchaten alhonpiu changkhat pu chu hiche mun agalhun phat in, huiseten ana houpi kit un, lungset tah in keiho lhatna ding mun pha neiseipeh thei dem, tia adoh ule, changkhat pun, chuti ahile koima toh nakinah lou nadiuvin, mun nom lailai, jang nom lailai a ana nung tauvin, atipeh tai. Huisate chu akipah lheh uvin, Vo changkhat pu, Ahsijol neng in nadei nante, atiuve. Gitchate le changkhat pu akijot pei kit tauve. Aban in meilhang toh akitoh kit un, Punchaten adonsah in ana nei kit pouvin, nangho meijamna ding keiho kin ahipoi. Chusangin Ahsijol neng in eidei nadiuvem hinsei un atiu le, meilhang in kinungle jo tauvin nadei pouvinte atipeh uve. Lampia ana um sumsuipa jong Punchaten adoh ule, adang hon adonbut bang maman adonbut kit in ahile, sum chu Punchaten atuhset peh un, ahin changkhat pun asum tuhset u chu phaten asuiphat peh in adalha tai. Meithainun thing ana pon, kathingbeng neihung pat un, tia Punchate koma asei le, alunghang un, abeng asot lhuh peh un, changkhat pu ache phat in phaten apatdoh in ahi. Ahsijol neng jong koipen toh kakicheng dem tin akigelgel jengin alunggim lheh e. Ahin jan manga amu dungjuiyin chaga mivaicha khat hiding ahi. Anu le apa in vang, inpite cha toh akichenna, inpi nua apan ding aphatsah lhonin ahi. Punchate jong ache cheuvin ahile, Ahsijol nengte in agalhun phat un, auichateuvin ana hap soso un, lutmo helin aum uve. Ahsijol nengin jong donsah in ana neipoi. Leitola kem chunga akitung chetchet un, ajumto ngeh nguh uve. Chomkhat jouvin changkhat pu le meithainu ahung lhonlut in, Gitchaten jong ahin lhonpi peh un ahi. Ahsijol nengin jong ginchat loupin changkhat pu amu phat in akipah in amo lungset jenge. Uichaten jong kipah in amei apeh lele jeng un, Punchate ahap hap uva, changkhat pu vailhun akipapiu chu thil kidang tah khat ahi. Changkhat pu chu vohsa ahonpeh in, Punchate chu balbun ahonpeh le ava jou pouve. Changkhatpun jong anu le apa koma athum tan, ahin apan, nang chaga le keiho kijongto thei poute, nangma kibahpi gakihol tan tin anom tapoi. Ahinla atao lullul phat in anun jong ahin panhu tan. Chuti ahile thil thum patepna kabolsah ding, hichu najo le bou kapeh ding ahi, ati tai. Changkhatpu in kitepna thum anei ho, akhatna chu, silong kai dimset loubuh maiya kithethang ding, hichu ahi bangbanga nalo dim le penge, ati tai. Changkhatpun jong alungdong in akap tai. Ahin gitchaten apanpi uvin adimset in alopi tauve. Anina chu, lou thingtuh ahi. Inpite lou chu lentah ahin, thing jong atam in, khothing jo jou ding jong hilou ahi. Hitobang thil hitheilou bol ding ati phat in, Changkhatpu jong akap kit tai. Ahin huise, huipi ten lungdong hih in, thingphung jouse gasat koh le chun, keihon jan kah in ana mutlhu tauvinge atiuvin, hitia chu agasat koh soh phat in, jan khat kah in lou thing chutobang mangpi chu josa ana hitai. Athumna chu, songpi lentah inpite leitola doplut ding ti ahi. Khothing in jong ana jo lou u ahin, mi khat dinga chu thil hitheilou ahi kit tai. Changkhatpu lungdonga akap kit phat in, meibolte ahung kit un, lungdong hih in, keihon naputhu nauvinge, anoiya nangin apu bangin pangin atiuvin, hitobang song lentah chu inpite leitola apolut tauve. Khomiten jong kidang asa lheh jing uve. Achuti phat in, ahsijol ning lhahna kin anei tauvin, sa athat un, kin loupi tah anei tauve. Vaikon doh ho, buchonna dinga, linglah a, nachangna bitkeiya, nagalo ding, achuti loule hitheilou ding, ti ahi kit phat in, gulngongsan chun, guldoi jin agalou lhan, bitkei jin ahin pohpeh kit tai. Patepna jouse ajo phat in, Changkhatpun ahsijol ning chu aji dingin ahin kipui tai. Lamkima ahsijol ning in, kanihsan le kakhisan kaheimil in gala kit tange, atin ahile, Changkhatpu anom hih in, nang ana um inlang, keiman gala vah tange, tin kem adopeh in adalha tai. Kem chunga tou ahsijol ning chu lhominun amutan, kei jong kahung kal nome, iti nakal ham, neihil in tin avelvel in ataovin ahile, akal dan aseipeh phat in ahung kaldoh thei tai. Lhominun het kivetpeh hite tin ajol in, anop lou vangin asei tete phat in, akivetpeh lhon le, lhominu het chu lungtol tobang jeng ahi. Ahsijol ning jong atija lheh e. Lhominun doija alhim imut phat in, lhomi asoh in, ahsijol ning athat in, atuhkhu asih vangin, athi achom in, ama von jousen akivon in, ahsijol ning long apai mangin, ama ana um tai. Ajipa Changkhatpu ahung phat in, kem chunga umnu chu atin asauvin, amitmul jong asauvin, hijeh chun Changkhatpun jong, nang kaji nahipoi, ati tai. Ahin lhominun, nang kangai behseh jeh a, nahung nading kavetvetna a, kamitmul sao ahin, nahung nading kakokona a, katin sao ahitai, atin ahi. Changkhatpun alungdon manin, komlou kah a thilhan abolsetna, alim kikhel ahidem tin, lungdon manin akipui tai. Changkhatpun lhominu jah a, kaji mongmong nahile, ka in lam nahet ding ahin, che masan, che hite ati tai. Ache lhon le, lampi ahei pei jin, siljoi, bongjoi ho a ache jin, hichu lampi ahipoi atile, kache louna sot behseh tah a, kahetmil ahitai, tin akilep jin ahi. Hithei himo in, in ahung lhung hamham lhonin ahi. Lunglhai lou le kiginmo pumpumin ahung chengkhom lhon tai. Lhominu chun kilep puma inchen abol got vangin ahithei hih beh e. Abang kom le lho ahung sohdoh dehdeh jin, kitem hamham ji ahi. Changkhatpun, acha lohsinsah adat theilou phatnin, en jong nanom talouvin aume. Hiche kah lah chun apotdoh kom u jongle insung chu ana ngimsel jin ahi. Lhominu ehthahna a konin umnou khat ahung kehdoh in, amani umna a agui ahung jamlut in, sotlou beh in ahung ga pei jin ahi. Hiche umga chu adang toh akilou pon, changkhat pon avet le, ahsi jolneng maiso toh kilou asan ahi. Hiche umga chun akilhamon jin ahi. Hitichun changkhat pute nupa umlou kah le, a in lhon chu ana ngimsel jin ahi. Nikhat ajinu lou konin achangin asolin, sonin sambuh a, biphu lah a akiselin avel hitai. Mi aumlou phatnin umga sunga konin ahsi jolneng ahung potnin, avel dung ave lelen, mi amulou phatnin, mun theh khatnin insung chu atheh ngimselin hitin aseije. Hingnanu namtahna, Silnanu namtahna, Hingsonnu namtahna, tin asei tohna toh akop min ahi. Atahsa jong adang sitset in, amaiso vang van nungah te abang e. Hiphat chun changkhat pun ajinu chu thahdoh ding lung agel tai. Nikhat Lhominu lou kon dingin asol kit in, in nga lou akhoh e, atin ahile, amanu jong akipah lheh jinge. Ajeh chu achanga lou akon le, Lhomi soh ji a, gamsa amatna ahin kineh thei ji ahi. Sunthit chun, ahsi jolneng achangin, amu phatnin aman tai. Chuphatnin ataovin, lungset tah in neilhan, achuti loule, nangma jong kihuhhing jou pon nate, atin ahi. Guhthimin nakithopi jing nange, ajeh chu kei naji kahitai. Ajeh chu kanu kapa le, haosa upa le mipiten, nanga dinga eihin pehdoh ahitan, lunggim hih in, atin ahi. Changkhat pun jong, jolneng kicha hih in, Lhominu katha tei ding, nangtoh lungmong tah a in ichenkhom lhon ding ahi. Sunthit chun ahsi jolneng in jong, ahile nacha loh ve tange, atipeh tai. Hichun ahsi jolneng chu akiselsah kit in, changkhat pun jong achemjam akinol dao jet in, Lhominu chu angah tai. Nilhah in Lhominu ahung lhun phatnin, athingbeng chunga sakhi ahin po kit in, me kahin pu e, nahung solhan ahin tin, ajipan jong kun jep mo, kun jep mo, kaban pha jep hih e, tin akun nemsah phatnin, achemjam in alolchang asatpeh tai. Athi phatnin hali sesu in alhomi hina ahung kilangdoh tai. Changkhatpu chu alunghang behseh in, nang jeh a keini kichengmo kahi lhonin, ahin tin, alung chu atu chanchan in, in lhanga agapei mangin, ahsi jolneng toh kipah tah in achengkhom lhon tai. Phat chomkhat jouvin lhominu kipeidohna muna kon chun nachang ahung kehdoh in, akhang tultul in, avela nachang ho ahung gopgam kit tauve. Ajipan jong, lhominu lhagao phalouva kon hidin, aginmon, achelouna din ajinu akhamchah kheh in ahi. Buchunna dinga jong hiche nachang na agalo lou behna dingin, ahsi jolneng akhamin. Buchunna ding namu jou lou jongle, nanihsan in hin chun meijin tin availhah in ahi. Abolmo um hitam, nikhat nahola achena a, lhominu thina muna keh, nachang phung aganei phatnin, ana vallhum tai. Hiche jan chun Changkhatpu jong amang asen ahi. Ahsi jolneng amu lou phatnin, nachang phung langa achen hakan akapmin, Vo jolneng, hoiya naum hitam? Nang louvin kamong jou poi, tin akapkap tai. Alunghangin nachang ho chu abanphuh in ahile, alaiya aphung lenpen sunga akhedoh in, nge sitsit in, dang ditdit in ana umin ahi. Phat chomkhat kum phabep achengkhom kit lhon tai. thil kidang tah khat ahung soh kit in, nachang asat chanchan ho agapeina mun a chun songpi len khat ahung umdoh kit in ahi. Gu iti ajuh jongle, hiche songpi chu nisan akhokho jengin akot hih beh e. Ahsi Jolning jong ajipan hilama chun ache louna dinga hatah a akham ahi. Doi a kibol bangin iman jong agel hih in, nikhat apon kot ho pho dingin agache kit in ahile, ana val lhum kit tai. Ajipan jong aginmon hiche songpi koma chun agakap kit tai. Voh keh jou, sat keh jou jong hilou ahi jeh in, alungdon manin a-in aphelhan, inthing jouse songpi chunga asekhomin ahal tai. Hichun song chu apohkeh in, alailunga kon chun Ahsi Jolning ahung lengdoh in ahi. Ajipan chomkhat akigalhoupin, Jolning, Jolning, hung o chengkhom tate, tin akouvin. Ahinlah kanu koma che tange, lhominu umchan khan gitlouna kakhop behseh jing tai, che tange, atin, meikhu lah a kon chun alengtouvin, avetvet le ahsi asoh in, jingvalpa asoh tai. Changkhat pu lengvai tah in aum kit in, alungdon manin, jingkah matah in athouvin, jingvalpa avejin, agolnu ngaitah Ahsi Jolning toh kihou danin hinkho amang tai. Ahsi Jolning thusim isimnauva kona ilahdoh nom pen u chu, seingailou hi manthahna ahi, ti hi iseidoh nom uvin, akit tengle, adang thusim khat in isei diu ahin, tunia dingin hichanin ana chai taute.